Ég heiti Hallbera og ég landsliðskona í fótbolta. Ég hef verið að glíma við mikla og króníska verki í hásinum á báðum fótum. Var svolítið bara farin að gefast upp. Það var bara að vera erfitt að koma sér í gang á mótnana. Það var mjög sárt að hlaupa. Í rauninni, ég var búin að vera miklu meðferðum og það virtist einhvern veginn ekki mikið virka. Ég fór síðan í aðgerð á vinstri fæti. Það náttúrulega úrræði sem maður kannski vill síst grípa til. Það langur bati og eitthvað sem maður kannski gerir ekki svona án þess að hugsa máli ítarlega. Þannig að hægri fóturinn, hann var ennþá með smá vesen. Þannig að ég sá þessa vöru, auglýsta og bara ákvaða að prófa. Fór út í apotek og keypti mér joint revind. Og ég eiginlega bara trúði í valla en ég var farin að geta hlaupið. Það var ekki erfitt að byrja daginn og sársaukinn sem ég fann fyrir því að ég var að spila fótbolta, hann var bara nánast farinn. Var í rauninni bara augljóst að þessi var að hjálpa mér mikið og þetta eitthvað sem ég mun bara halda áfram að vinna með næstu ár.